Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху-кх, хӀинца и хьиджаб ца дезаш хила болуш болу цхьаболу божарша, и хьиджаб ца дезаш хила болуш болу цхьа зударша хьалаьцна Ӏаьрбочунна, цхьа а юьхькӀехь дон чо ца воттан санна маж еш, цхьа а хӀун дина мила ву ца хууш, Ӏаьрбочо аьлла хила долуш долу хӀума хьалаьцна, оцунах шайна бух нисбина, и Ӏаьрбой Ӏадат ду, и дӀахьулвалар, дегӀан меженаш дӀахьулъяр. Иза аьлла, цо цхьа галдаьлла къамел дина цхьа Делан мостагӀчо. Ӏаьрбо хиллера аьлла, вайн эвлаяъ ву ма моттийша. Ӏаьрбош юкъахь вайл галбевлла нах ма бу шортта. Аса Ӏаьрбочо и галдаьлла хӀума ди, и ю дӀасакхуьйсуш, мер кӀел Ӏуьттуш, и ю. Хабар дайша. ХӀара мила ву хьо аьлча, и хӀун мах бу? АллахӀ Дала Къуръан чу хӀара бохуш хилча: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, «قل», ахь дӀаала, «لأزواجك», хьайн хӀусамнаношка ахь дӀаала, Мухьаммад, «وبناتك», хьайн йоӀаршка ахь дӀаала, «ونساء المؤمنين», ийман диллина хила болуш болу зударшка ахь дӀаала, бохуш хилча, цо дуьйцун хӀун мах бу? Мухьаммад, ахь дӀаалалахьний, хьайн зударшка, хьайн йоӀаршка, массо а ийман диллина хила йолуш йолу зудчуьнга ахь дӀаалалахьний, «يدنين عليهن من جلابيبهن». Шайн яххьаш дӀахьулъяр шайна тӀехь лело дезаш хила долуш долу духарла леладарций, дӀахьулло алалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дела ву-кх. Шена луург хьа а эцна, и мер кӀел деттарх, дин хилар дац. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». ХӀай ийман диллина нах, нагахь шаьш ийман диллина ду бахахь, и дин дуьззина леладелаш. Цхьа дерг лелош, цхьа дерг ца лелош. Хьуна ца дезарг ахь ца леладо, хьайна дезарг ахь, хӀан-хӀа, АллахӀ Дала ахь леладо и дин, дуьззина леладе боху вай коранге. Хьуна ца дезнера аьлла, доцу хьан аьлла хила долуш хьа а даьккхина, и дӀадаккха гӀертар, иза хьо цӀена ца хилар ду. АллахӀ Дала Къуръан чу хӀара боху, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀара боху, всё, тӀадам билла. Кхин да дац къамел. Дала а боху, Делан Элчано а боху.